こんにちは、皆さん。私は Amin Parker です。私は今、living room のエアコンの近くに座っています。今日はとても暑いので、このエアコンを使います。今すぐ電源を入れなければなりません。今日は暑いので、水をたくさん飲んでください。Yeah. Because it's going to be essential for you to drink as much water as humanly possible today. 素敵な1日をお過ごしください。